Bonjour mes chers étudiants, bienvenue sur ma chaîne YouTube. ما تنساوش تابونيو، تحطوا like و share, bien sûr إلا عجبكم vidéo. Donc on va commencer maintenant par une composition de français de deuxième trimestre pour les élèves de troisième année moyenne. On va commencer par le texte. Le 1er novembre 1954, un groupe de nationalistes algériens ont pris leur destin en main après avoir épuisé toutes les formes de lutte pacifique, particulièrement après les massacres commis par le colonisateur en mai 1945. Ces patriotes de la première heure, unis au sein du Front de libération nationale FLN, ont donc décidé de déclencher la lutte armée pour recouvrer l'indépendance de l'Algérie colonisée depuis 1830. Il y a 59 ans, jour pour jour, heure pour heure, des postes de police et des casernes militaires de l'armée coloniale ont été la cible des premières balles de Moudjahidine qui avaient décidé que la liberté ne pouvait s'arracher que par l'action armée. Morad Arbani, 1er novembre 2013. Donc, le texte تاعنا واش راه يهدر، واش راه يحكي؟ راه يحكي على اول نوفمبر 1954 اللي هو يوم اندلاع الثورة اللي chaque année نحتفلوا به. Donc هاد les Algériens واش ديسيداو بلي فقدوا الامل والاستقلال ما غاديش يقدروا يدوه parce que استعملوا كل الطرق السلميه وما فرنسا ما عطاتهمش حق الاستقلال. Donc خاصة بعد مجازر 8 ماي اللي ارتكبتها 1954، اللي ارتكبتها فرنسا في حق الجزائر. Donc واش عملوا هما المجاهدين اللي كانوا في جبهة ال FLN؟ ديسيداو باش يعملوا يوم لاندلاع الثورة من أجل تحرير الجزائر اللي كانت مستعمرة من طرف فرنسا منذ 1830. Donc après 59 سنة، يوم بعد يوم، ساعة بعد ساعة، les postes police، يعني مراكز الشرطة، و les casernes، الثكنات العسكرية تاع l'armée française، يعني تاع استعمار، هما اللي كانوا الهدف الأول لطلقات المجاهدين parce que ديسيداو بلي la liberté ما تجيش الا بالقوه، يعني ما اخذ بالقوه لا يسترجع الا بالقوه. Donc voilà, c'est ça. هذا واش كان يحكي النص تاعنا. Donc maintenant on va passer aux questions. Premièrement, compréhension de l'écrit sur 12 points. Première question. Dans ce texte, l'auteur raconte, décrit ou explique. Donc هنا ça dépend، على حسب le texte تاعنا. L'auteur est-ce que راه يحكي، est-ce que راه يوصف ولا راه يشرح. Donc voilà، هنايا نتوما تعرفوا في le texte. B. Ce texte est un conte, un récit historique ou un fait divers. Voilà. Est-ce que قصة، est-ce que هذا récit راهم يحكوا فيه ولا un fait divers، يعني حدث. Voilà, ce texte parle de déclenchement de la guerre, de l'indépendance ou de casser le feu. Voilà, هنا النص تاعنا واش راه يتحدث exactement. Donc هنا نقدروا نعرفوها غير le texte. نجبدو surtout sur la première paragraphe et tout. هكذا. Voilà. Donc, deuxième question. Quand le colonisateur a-t-il commis des massacres contre le peuple algérien? Voilà, هذه c'est une question simple. وين الاستعمار اتهم دار مجازر اتجاه الشعب الجزائري. Donc هذه باينة سهلة. Troisième question. Pourquoi les patriotes ont-ils décidé de déclencher la lutte armée? Donc تاني هذه c'est une question facile. هنا من le texte نجبدو le repérage. Voilà. Quatrième question. Recopiez les phrases puis répondez par vrai ou faux. Donc هنا. عندنا vrai ou faux. A. Le colonisateur a décidé de déclencher la guerre. Des massacres ont été commis par le colonisateur en juillet 1962. C. Des postes de police des Moudjahidines ont été ciblés. D. La liberté ne pouvait s'arracher que par la guerre. Donc voilà. Est-ce que vrai, est-ce que faux, ces phrases? Donc on va passer à cinquième question. A. Trouver dans le texte un mot qui a la même signification que liberté. Donc هنا قلنا جبدوا من le texte un mot اللي عنده نفس المعنى تاع الحرية. La liberté, c'est الحرية. Voilà. B. Donner un mot de la même famille que patriote. يعني قال لك اعطينا كلمة de la même famille تاع patriote. هنا تاني من le texte نجبدوها سهلة. Voilà, هنا normalement relevé du texte. Oui, trouver dans le texte. Voilà, هذه تاني من le texte. Dans la phrase suivante, l'Algérie est colonisée depuis 1830. Voilà. A. Souligner l'expression de temps. هنا قال لك souligner l'expression اللي فيها le temps، اللي فيها الوقت. باينة سهلة. B. Préciser si elle indiquait la date, la durée ou la répétition. Donc قال لك شوف لنا est-ce que فيها la date, la durée يعني الوقت ولا la répétition تكرار. Voilà, c'est ça. Donc la septième question. À quel temps sont conjugués les verbes soulignés dans la phrase ci-dessous? Les Moudjahidines avaient décidé que la liberté ne pouvait s'arracher que par l'action armée. Désolé. Donc, هنا les verbes فاش راهم conjugués؟ عندنا avait décidé، عندنا ne pouvait, ça ne pouvait. هذا ما كان avait décidé, ne pouvait. Donc هنا وين راهم conjugués هاد les verbes؟ B. Mettez les verbes entre parenthèses dans de la phrase ci-dessous au passé simple ou à l'imparfait. Donc voilà. عندنا قال لك هاد les في la phrase هاد les verbes اللي راهم entre parenthèses، اللي هم بين قوسين، ديروهم في l'imparfait ولا le passé simple. Voilà. Les Algériens décider, le verbe décider, de déclencher la guerre. Ils n'est le verbe être, pas bien armé, mais le verbe avoir, désolé, le courage de combattre l'armée jusqu'au bout. Voilà, c'est ça. عندنا هنايا اللي غادي نديروهم la conjugaison: le verbe décider, le verbe être, le verbe avoir. C'est ça. عندنا trois verbes. La huitième question, donner un titre au texte. C'est très simple. Attends, عنوان للنص. Donc maintenant, on va passer à la production écrite sur 8 points. À partir du tableau ci-dessus, donc raconte les manifestations de joie qui ont eu lieu le jour de l'indépendance et n'oubliez pas de donner un titre. Voilà. واش قال لك هنا في la production écrite؟ قال لك استعملوا هذا الجدول اللي راه لتحت وحكوا على le jour تاع l'indépendance، يعني وصفوا الفرحة اللي كانت في يوم الاستقلال. Donc هنا qui عندنا les Algériens, jeunes et vieux, femmes et enfants. Quoi? Célébrer, sortir, chanter des youyou, crier. Donc هذا عندنا sont des verbes. Quand? Le 5 juillet 1962, le jour de l'indépendance. Pourquoi? Célébrer un événement historique, fêter la libération du pays. Voilà, c'est ça la composition تاعنا. Donc bon courage. Après, on va passer à la correction. Donc voici le corrigé et le barème de notation de la composition du deuxième trimestre. Donc la compréhension de l'écrit. Première réponse. Dans ce texte, l'auteur raconte. B. Ce texte est un récit. Récit historique. Ce texte parle de déclenchement de la guerre. La deuxième réponse. Le colonisateur a commis des massacres contre le peuple algérien en mai 1945. La troisième réponse. Les patriotes ont décidé de déclencher la lutte armée pour recouvrer l'indépendance de l'Algérie colonisée depuis 1830. Donc, vrai ou faux? A. Le colonisateur a décidé de déclencher la guerre. Faux. ماشي le colonisateur هو اللي قرر باش يدير la guerre. Les Algériens هما اللي قرروا باش يديروا la guerre. Des massacres ont été commis par le colonisateur en juillet 1962. Non, faux. 1962, c'est l'année de l'indépendance تاع الاستقلال. C. Des postes de police de Moudjahidine ont été ciblés. Faux. D. La liberté ne pouvait s'arracher que par la guerre. Vrai. Donc هنا عندنا الحرية ما تنداش ما تتاخدش إلا بالحرب، يعني ما أخذ بالقوة لا يسترجع إلا بالقوة. Donc, cinquième réponse. Liberté, c'est l'indépendance. Patriote, patrie, patriotisme, patriotique. C'est les mots de la même famille de patriotes. Dans la phrase suivante, l'Algérie est colonisée depuis 1830. هنا l'expression de temps هي depuis 1830. Donc هنا باينه بلي فيها le temps. واش تعني la durée؟ يعني الوقت شحال كان. Décidèrent, n'étaient, avaient. Donc, chaque verbe sur un demi-point. Donc, les trois verbes sur un point et demi. Donc, le titre de texte, c'est le 1er novembre 1954. C'est facile, voilà. Donc, la production écrite. Le titre sur un point, le corps du texte sur sept points. واش نديرو فيه la structure du récit, ordre chronologique, construction correcte des phrases, respecter l'emploi des phrases. Voilà. Merci pour votre attention. Bon courage. À la prochaine. Au revoir.